Yaṃ yaṃ devamanussānaṃ maṅgalatthāya bhāsitaṃ, tassa tassānubhāvena hotu rājakule sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā tattha tatthādhivāsino, iminā dhammadānena sabbe amhehi pūjitā, sadā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā. Appamattā ca amhesu sabbe rakkhantu no sadā. Yañca no bhāsamānehi kusalaṃ pasutaṃ bahuṃ, tanno devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu sātataṃ. Ye vā jalābujandajā saṃsedajopapātikā, averā hontu sabbe te anīghā nirupaddavā, passantu anavajjāni mā ca sāvajja mā gamā, ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ. Dassentaṃ sotavantunnaṃ maggaṃ sattavisuddhiyā, yāva buddhoti nāmampi lokajeṭṭhassa satthuno, sammādesitadhammassa pavattati mahesino. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā.